media korte do-an aphan tame nelihin pen nanglitum kadokave aphan tame akero parpiklo. Jasemet pini nelitum dak kedamtang APHLC along kedo atum an lapen kadokave kaprek kaprek aparty along kedo atum an tame neliphan kedamtang July 18 arni expel det pen aphi nelitum APHLC along kadokave Lumbajong CC committee hoi pen tame choningri damlo, neli methang jongjong pen choningri damlo. Bon tame choningri bom tame bang Central Committee atum kadokave atum tame bang nangdeng un-e pulo. Amatsi non abangke nelitum isi pini abangke nelitum chiklo jonni chonghong det ta thang alamthe ave pen amatsi pini abangke nelitum isi Karbi Anglong along isi ingtangkring regional political party amahang pethek pon nang pusi pini nelitum executive amei along nelitum cheparai ponlo. Lasi pini nanglitum aphan chopha ponlo. Kopi apotsi nelitum labangso regional political party amahang pethek pon nangkokji ma pu abangke mo jitia nelitum pini nelitum ladak executive amei along nelitum kecheparai pon abang lahelo. Kevangji pini Monday lo ho, next Monday 8 arni, 8 September, labangso arni si nelitum Diphu rongsopi along si nelitum regional political party amahang pathek aphan nelitum a-date hot ponlo. Lapen Karbi Anglong angkangpi arat do-an lapen West Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat do-an aphan tame nelitum mo halabangso arni si party amen abangke 8 September arni si nelitum party amen abangke nelitum pangdak ponpo. Nelitum Karbi Anglong arat do-an, Inglong arat do-an, Karbi Anglong along kedo barim akhei do-an, ajati do-an aphan tame kachiningri kangtung abangke lahelo. 8 arni nanglitum tame khei longri aphan mathara kadokave ra nanglitum jongsi nangchetongdun pute meparpo lapente nelitum jasemet pini nelitum executive amei along nelitum cheparai ponlo je party amahang kepathek arni abangke a constituency tin pen mate a LA pen, lason nelitum hirilo, LA isi along pen bang 100. Howraghat LA pen tame bang 100 vangpo. West Karbi Anglong pen tame bang 100 vangpo. Bokajan LA pen tame bang 100 vangpo. Diphu LA pen tame dak abangke methang adim lo pusi bang 300 bak ason chetong pen halabangso arni nelitum party amahang pethek. 8 arni party amahang pethekdetlo pulote nelitum constituency 26 nelitum CC committee kadokave keseng serakji aphansi nelitum Central Committee hoi ahin pen nelitum pinkhatpo. Laso pen aphi seng patang laplo pulote November achiklo abangke nelitum rat ameipi kebi ponji aphansi pini nelitum executive amei along tame nelitum chingki chingvai ponlo. Lasi jasemet pini nanglitum aphan kepha pon abangke lahelo, Karbi Anglong along jasemet autonomous state aputhak aphan, Sixth Schedule kepangtang aphan, border area along kosonsi kecherai komthipji aphan, lahai.